Mushana Productions. Wasiiba ota nyabo? Nasiiba gye. Wasiiba ota ki? Tinyine nshonga. Hati nyowe ninkora na kampani ey'omugyenzi Musinguzi abaire naakora nayo. Naija hanuuya, kare itwe itwe kampani eyaitu ku turikuba twine omukozi nitumuheereza enju, tumuhe emotoka n'ebintu byona kare ebi arikuba naayetenga omu nju oyihireho engoyi zeeye. Ningira ka yaakurabiiremu. Tarakugambiire? Tiiwe omukyara Kamashaza? Inga, Kamashaza ni maazaara. Eh, akuba Niwe okuzaara omushaija wangye Musinguzi. Eh, hatiiya ogwo Kamashaza niwe ndikureeba omu omu fayiro. Akamuteekamu nk'oraasikire ebintu byeye. Nambwenu niwe oturaahe akasiimo ogwe Kamashaza. Hati iwe ori omukyara we? Eh, amazina ni Kemigisha. Aba n'abaana bangye. Eh, kaabe yaakuriza abaana. Eh, hatiiya mbwenu nyowe ekyandeeta eri izooba, naija kukugambira ngu ebintu byona nituheza tubitwara tubiheereze owaaza omu bigyere by'omugyenzi. Eh, ebintu byona nitubitwara nk'oku twabimuhaire. Nyowe ka ninteekateeka ku ashemereire kuba yaakikugambiireho. Ku ori ori omukyara we, abaana ka nibakuru. Naaba nyizire kuceeki kureeba enanka ebintu ebi twabaire tumuhaire mbwenu byona byaba biriho. Kuba emotoka naagireeba, enju nindeeba nindeeba omuryango ebi twamuhaire birimu hati naaba ninkushaba kutaaha omu bishengye nkareeba ebi twamuhaire byona byaba birimu. Mbwenu hati ka wagambire ngu enju n'eyaanyu n'ebirimu byona n'ebyanyu, nimbaasa kuzibira? Taata wangye omugyenzi, Taata wangye omugyenzi, Akabiha maama ngu ebintu n'ebyeye, Kandi obwo bitari byeye. Taata wangye omugyenzi, Taata wangye omugyenzi, Akabiha maama ngu emotoka n'eyeye, Kandi obwo etari yeye. Akabiha maama ngu egi nju n'eyeye, Kandi obwo etari yeye. Mama, mama, mama bambi humura Ruhanga ari naiwe. Mama, mama, mama twekwase Mukama Ruhanga tuyambe. Mushutame. Ebigambo byaitu by'eri izooba nituza kugamba omu kitabo ky'Okutandika eshuura ya kana. Abaine ebitabo mureebeho. Okutandika eshuura ya kana. Ebigambo nibigira biti, Bwanyima Adamu yaamanya Haawa omukazi we, yaagira enda, yaazaara Kaini, yaagira ati, Ntungire omwana w'omwojo ahabw'okuhwerwa Mukama. Yaagaruka yaazaara Abeeli omurumuna. Abeeli yaaba omuriisa w'entaama, Kaini we yaaba omuhingi. Ebiro ku byagyenzire nibihingura, Kaini yaareetera Mukama aha mitwijo aha mutwijo gw'ebintu ebi yaahingire, na Abeeli yaareetera Mukama aha mitwijo y'entaama ze n'ebishaju byazo. Mukama yaasiima Abeeli n'ebi yaatwija. Kwonka tiyaasiima Kaini n'ebi yaatwija. Kaini yaagira ekiniga kingi, yaaririmba aha maisho. Mukama yaamubuuza, yaabuuza Kaini ati, N'enki ekyakukwatsa ekiniga, kandi n'enki ekyakwiririmbya aha maisho? Ku oraakore gye, torikwija kusiimwa, kwonka ku oraakore, ku oraakore, ku oraakore otakozire gye, ekibi nikiija kuguma kibandami aha rwigi rwawe. Kikugwereire, kwonka iwe oshemereire kukitegyeka. Kaini yaagambira Abeeli omurumuna ati, Ija tuze omu mwishwa, ija tuze omu mwishwa. Ku baahikireyo, Kaini yaagurukira Abeeli omurumuna, yaamwita. Erizooba niinyenda tugambe aha kintu ky'eitima. Eitima omu maka gaitu. Nikyo eki ndikwenda ngambeho eri izooba b'eishe-emwe. Nooba oine na mukuru waawe nainga murumuna waawe akitunga, omugirira ki? Eitima. Eitima niryo ritukwenda kugambaho eri izooba. Mukama yaagira ati, Buri omwe naaza kusiimwa kurugiirira oku yaagira ki? Oku yaaheerezayo. Abeeli yaakwata aha ntaama ze n'ebishazi byazo n'omutima gumwe yaatwarira Mukama. Obwire obwo ku orikuba noyetegyereza Baibuli, noreeba ngu bakaba bahemba omuriro, bateekaho ebi waatwija, omwika gukigyenda direct ahaiguru, Mukama aba yaasiima. Omwika gukijanjaara aho, Mukama aba ataagira ki? Ataasiima. Abeeli ku yaataireho ebye, omwika gwagyenda ahaiguru. Kaini yaateekaho bimwe aha bi yaareetsire, omwika gwajanjaara aho. Yaaguurwa kubi eitima. Oine mutaahi waawe yaatunga, yaatunga embuzi, yaatunga ente, oriyo noomugyeera omu bafumu ngu ente einare erugeho, efe erugeho, embuzi erugeho. Mutaahi waawe yaagura eitaka, torikukimwendeza, naagura ata eitaka, omwana okuriire aha nitumureeba. Eitima! Eitima niryo eritukwenda kugambaho eri izooba ahabw'okuba niryo ryijwire omu maka gaitu. Kwonka maama, ka nibagira ngu emotoka ti yaitu, enju ti yaitu, n'ebirimu byona ti byaitu, ebyaitu ni biiha? Mwana wangye, naanye ka ndiyo nindonda ow'okubuuza. Mbwenu iwe oriyo nombuuza? Hati ku baraatubinge nituza hi? Mbwenu nyowe nimmanya maazaara omu kyaro kaatubingireyo. Kaabaire naayenda ngu mpungurwe nateerayo aho muramu wangye nkanga. Hati oriyo nombuuza ngu nyowe nkugarukyemu ki mwana wangye? Naanye ka tihaine eky'okumanya, ka ndi aha ka nshobeirwe. Mukama. Reero kugyenda oreebe ogu muntu okutezaho de. Ka twabashemererwa. Ego nyabo. Mwasiiba muta? Turi aho mpora. Eh. Hatiiya, hatiiya ekyandeeta, buri obu naizire hariho ekishengye ekyabaire kikingire. Haza ku mpikire okwo omu ofiisi omu kompyuta, naashanga haine ebi ndikwetaaga kureeba omuri eki ekishengye. Nkareeba aha haine ebisiisikaireyo, byaba bisiisikaire tukashara aha kasiimo. Kwonka byaba bitasiisikaire, akasiimo kanyu koona nituba nitukabaheereza kuba nitwenda kayambe amafuuzi na naiwe efaakazi. Ekishengye hati kiigwire nimubaasa kugyenda mureebemu. Kare nyabo. Ku bari munonga. Egi ni apo. N'ekijuma nk'ebindi ebijuma. Kwonka ekirikukihindura eky'omuhendo n'ahabw'obuguzi bwingi. Webare munonga sweet wangye. Otakaakirya. Nga. Ninkuraganisa ngu ninza kukwekuumira. Mpaka okuhitsya obu turaakore amaka g'ekitiinisa kandi g'eihoreere. Onyesige, naanye ninza kukwesiga. Omurungi wangye, ori ow'obuguzi bwingi nk'ekijuma eki. Webare munonga omwami wangye Mugisha. N'akamanyiso ka rukundo ahagati yangye naiwe. Onyesige, naanye nyinza kukwesiga obwire bwona. Naanye ninkuraganisa, tindikushwaza kandi tindikutsigaho. Otakaagirya, otakaagirya. Kemigisha. Kongi omwami Mugisha. Hariho omutsigazi munywani wangye. Akaba aine omukundwa we nk'oku ndi naiwe. Omutsigazi yaarekaho omukundwa we yaaza South Africa. Yaaza kushoma ahabw'emyezi mukaaga. Ku yaatsigireho omukundwa we, omukundwa we yaamutsigaho yaabona omushaija ondiijo. Ninkushaba otarindekaho Kemigisha. Naanye ninkuraganisa ngu tindikukora nk'ekyo. Nondaganisa? Ninkuraganisa mwami wangye Mugusha. Nondaganisa torindekaho? Ninkuraganisa, ninkuraganisa.